Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Ini adalah bunga dari belimbing muluh ya. Jadi bunganya ini bisa mengobati batuk teman-teman, tekanan darah tinggi dan diabetes. Jadi cara meminumnya itu kalian merebusnya dengan air ya, bisa ditambah adas dan sedikit gula. Lalu kalian minum teman-teman ya. Dan catatan ya, tidak boleh digunakan untuk anak yang berusia di bawah 6 bulan. Misalkan anak itu batuk ya, tidak disarankan untuk memberinya pada usia di bawah 6 bulan teman-teman. Semoga bermanfaat.